ebukhoneni bakhe kunenjabulo iyama hawu kodwa bafowethu lapho yapho ahleli ilililili nesimanga ebukhoneni sidinga wena moya ogcwele hawu liyisiphephelo sami singasho ini akalali ngekasiteleke singasho kokugcina siyagoduka ngiyamazi akalali hakoseli aka ililili akalali uhamba nothendeleni okugcina ngiyamazi halala helelele akalali uhamba nathi ngasithele hawu udlala nathi usekube phakade singayisho yini lento esekugcineni ibe umthandazo ngekusithele ngekusishiye endleleni ngekusiyekele uzosithwala indlela yonke halala ngekusithele abanye abantu abathi akekho kanti ukhona abanye abantu abathi ufile kanti uyaphila hawu ngekasidele halalala ngekasidele usibiyele uyasilwela uyabonele uyasithanda ngekasithi halala Digidi. Hey, bagithi ngekasithele. Sigidi. Nansi vuselelo ngekasithele. Ithi sigidi. Uyisulu yasabeka uyaphila ngekasithele. Sigidi. Ngekasithele. Uthi noseniguke nginethwele uyabathwala bakhe uyabathwala okugcina ngekasithele. Sigidi. Yamazi umhlengi wami akalali-ke usithwele endleleni ngekasithele. Usibiyele hawu sithi ngekasithele. Tam talala tam tim ngekasithele. Uyisulu yasabeka ubona njengawe wethembeki talalala
ngeke sidele uzohamba nathi indlela yonke kuze kube phakade uzosilwela izimpi zethu zonke ngeke sidele uzosibiyela indlela yonke siyaphuma siyahamba usithwale thuma ingelosi zakho unisa imvula yensikelelo sibiyele sifihle sigcina usilonde sithanda wena sikhonza wena sithembe wena abanye bathemba amashi abo abanye bathemba inqola zokulwa kodwa thina sithemba igama lakho sikhankanya lona limile lingunaphakade ezizweni zonke nasezindaweni zonke sithembe lona liyaphakanyiswa ingelosi ezulwini nathi emhlabeni nangaphansi komhlaba kuthi ungcwele nathi siyahlanganyela sithi uyakhazimula ya manje ke siyabonga Nkosi ukuthi uzohamba nathi indlela yonke njengoba uthembisile na wathi ngeke uvume unyawo lethu lishelele wathi wena ulonda uIsrayeli ya abuzela ulali sithembe loyo uNkulunkulu sikhonza loyo uNkulunkulu siphakamisa uNkulunkulu siyabonga ebusuku sibiyele siye emakhaya usithwale ngamanye ukwenzela igama lakho ibandla lishaya izandla sinikeze uNkulunkulu udumo.